Reset Obywatelski. Dzień dobry Państwu, przed mikrofonem Igor Isajew i na falach Resetu Obywatelskiego audycja Rzeczpospolita Polska, w której rozmawiamy o tym, jak widzą nasz kraj ludzie, którzy nie są Polakami, ale są częścią tego kraju. Ale ostatnio rozmawiamy oczywiście dużo o wojnie w Ukrainie i taka audycja jest teraz przed nami. Porozmawiamy za chwilę o najtrudniejszej relacji z najbliższym sąsiadem, z najbliższym ukraińskim narodem, czyli z Białorusinami. Tak nazwałem tę audycję. Porozmawiamy z doktorem Maksymem Rustiem, ale to będzie za chwilę. Zaraz tradycyjnie wiadomości w języku ukraińskim i bila mikrofonu Igor Isajew. У Варшаві з понеділка біженці з України зможуть отримати номер ПЕСЕЛ лише на національному стадіоні. Там вони зможуть виконати ряд формальностей, подати заявку на цей номер, відкрити банківський рахунок, чи подати заяву на отримання сімейної допомоги від закладу соціального страхування. Це дасть можливість районним управлінням столиці Варшави, які до цього часу допомагали у присвоєнні номерів ПЕСЕЛ, зосередитися на наданні постійних послуг усім мешканцям, пояснили в столичній мерії. Пункт на національному стадіоні працює 7 днів на тиждень з 8 до 16 години. Він розрахований на приймання до 3 тисяч осіб щодня. Прикордонна служба Польщі повідомила, що від 24 лютого, тобто від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну, до Польщі в'їхали 2 мільйони 935 тисяч осіб з України. У суботу, 23 квітня, оформлено в'їзд понад 15 тисячам громадян України, тобто майже на 15% менше, ніж днем раніше, 22 квітня. У неділю, 24 квітня, до 7 години ранку на польсько-українській кордоні було оформлено проїзд 2700 осіб. 23 квітня в Україну виїхало з Польщі понад 21 тисяча людей. Під час візиту до Кракова прем'єр-міністри Польщі та України підписали меморандум про транспортне співробітництво. Про це в Твіттері повідомив заступник міністра закордонних справ Польщі Марчін Пшидач. Завдяки документу, який підписали Матеуш Моровецький і Денис Шмигаль, український експорт, заблокований у Чорному морі, може їхати через польські порти. Допомога Києву, підтримка Африки, але це також можливість для працівників транспорту. Про це написав заступник міністра закордонних справ Польщі Марчін Пшидач. Українські морські порти були заблоковані військово-морськими силами Росії на початку вторгнення після 24 лютого. Дипломатична війна між Польщею та Росією загострюється, про це повідомляють польські ЗМІ. Коли польські служби видворили 45 російських дипломатів, російська сторона наказала відсторонити також можливість співробітників польського посольства. Розмова у польських медіях подається з речником Міністерства закордонних справ Лукашем Єсіною. Вона свідчить, що росіяни на цьому не зупиняться. Усі вулиці навколо посольства розкопані, залишився лише один з входів, і поки що посол, незважаючи на всі його зусилля, взагалі не зміг вирішити це питання. Була проблема навіть з вивезенням усіх тих людей, які мали виїхати, розповів Лукаш Єсіна. За словами речника МЗС Польщі, були проблеми із постачанням до посольства і навіть зі звичайним виходом в магазин за покупками. У Польщі в суботу набув чинності закон про захист батьківщини. Законом передбачається, що щорічні видатки держбюджету, спрямовані на фінансування оборонних потреб, мають бути у розмірі не нижче 2,2% ВВП у 2022 році і не менше 3% ВВП у 2023 році та в наступні роки. Згідно з законом, голова Міноборони, плануючи витрати на технічну модернізацію армії, враховує польський промисловий оборонний потенціал і витрати на науково-дослідні роботи в галузі держоборони. Закон передбачає, що для ведення військового обліку та військової кваліфікації реєстрації підлягають громадяни Польщі віком від 18 років. Відповідно до закону, військова служба поділяється на дійсну військову службу та службу в запасі.
Pekar Jacek Полевський з міста Познань в Західній Польщі випікає в Бучі хліб та роздає його місцевим мешканцям. За його словами, рішення поїхати туди і допомагати було спонтанним. Я побачив фотографії з Бучі і подумав, що найкраще мені, я ж пекар, приїхати сюди і відкрити пекарню, сказав Яцек Полевський. Він привіз в Україну понад тонну борошна, впорядкував будинок пекарні, який раніше займав загін окупантів, і почав випікати хліб. Роздає його безкоштовно. Коли ми спекли тут хліб і поїхали до багатоповерхівки, де немає ні електрики, ні газу, люди, коли відчули запах хліба, були в захваті і їли його руками, розповів пекар. Це були новини українською мовою. По круткій паузі вратами. Przemysław Maniasz, serwis sportowy Radio Sęk. Podczas meczu piłkarskiego pomiędzy drużynami Sęcze a Zorze doszło do ekscesu w wykonaniu chuliganów miłości. Otóż ludzie rzucili się na siebie, zaczęli się ściskać i całować. Nikt nie wie, co jest to spowodowało. Miłość, co dzisiaj pyta? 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 Miłość, co dzisi
A my wracamy, wraca audycja Rzeczpospolita Polska i za chwilę rozmawiamy na temat bardzo niełatwych stosunków z najbliższym ukraińskim narodem, to są Białorusini. Już jest nasz gość, naszym gościem jest dr Maksym Ruść, wykładowca i badacz Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego i redaktor magazynu Nowa Europa Wschodnia, New Eastern Europe, czyli angielskojęzycznej wersji tego renomowanego magazynu. Tylko że Maksyma jeszcze nie widzę. Już widzę. Dzień dobry, Maksym. Mamy już komentarze. W tych komentarzach chciałbym przeczytać na wstępie kilka. W tych komentarzach na przykład Joanna Maria Pierzanowska-Heiniges pisze, że nie znam tego języka, dlaczego nie po polsku. Pani Joanno, czytamy na wstępie mojej audycji wyjątkowo, w ramach wyjątku, ale to ustaliliśmy z redaktorem prowadzącym, wiadomości w języku ukraińskim. Przynajmniej 5 minut w tym języku nadawane są na antenie Resetu Obywatelskiego. Zaraz mam nadzieję, że będą od Was pytania, ale Maksym, zacznijmy z tego. Czy Ty wiesz, że Ukraińcy w wielu mediach ukraińskich piszą słowo Białoruś z małej litery, tak samo jak Rosja, Putin i Kreml? Tak. Przede wszystkim witam wszystkie słuchacze i wszystkie słuchaczki Resetu Obywatelskiego. Dziękuję za zaproszenie. Temat, jak powiedziałeś, no, jest bardzo wielowymiarowy, jest bardzo niejednoznaczny. To się wiąże z bardzo wieloma czynnikami, ponieważ te stosunki białorusko-ukraińskie nigdy nie były też takie jednoznaczne i sytuacja właśnie po rozpoczęciu wojny, po rosyjskiej agresji przeciwko Ukrainie jeszcze bardziej je skomplikowała. Także to jest bardzo dużo wymiarów i na przykład pisanie Białorusi, państwa białoruskiego właśnie tą małą literą, tak jak robi się w przypadku Rosji, ja myślę, że jest w sumie taką no, logiczną konsekwencją, tak, tych wszystkich działań, w których Białoruś jako państwo i to wyraźnie potwierdzam, tak, czyli Białoruś jako rząd w Mińsku na tym poziomie, na jakim wspiera rosyjskie wojska i w ogóle rosyjską politykę. Także szczerze mówiąc, jestem trochę zdziwiony, że tendencja do pisania właśnie Białorusi małą literą w tych bardziej oficjalnych komunikacji, czy takim na poziomie bardziej mediowym, publicystycznym, że to nastąpiło aż tak późno. Ja myślałem, że to tak naprawdę nastąpi po tygodniu, po dwóch tygodniach, a widzimy to dopiero teraz. No, tam był swój okres, że niektórzy tak pisali, niektórzy tak nie pisali, teraz rzeczywiście piszą to konsekwentnie. Ale czy to jest, bo ja byłem jakiś czas na dyskusji, gdzie tam uczestnikami i uczestniczkami byli Ukraińcy, Białorusini, Ukrainki, Białorusinki i tam bardzo ciekawy jest taki, bo my niby tutaj siedzimy i się ze sobą zgadzamy, ale skądś wynika z jakiegoś, z takiej przestrzeni wynika irracjonalny zestaw pretensji do siebie, że jedni mówią tam, dlaczego wy nie zrobiliście powstania, dlaczego wasz zryw w 2020 nie doszedł do skutku i tak dalej, a inni mówią, dlaczego wszystkich Białorusinów nas generalizujecie. Na ile jest uzasadniony ten zestaw takich pretensji, bo on się ciągle pojawia i ja na przykład nie wiem, jak to rozbroić w ogóle. Znaczy ja myślę, że to jest trochę sytuacja pod tym względem patowa. Ja oczywiście, ponieważ siedzę w tym, znam sytuację od środka, no to mogę stwierdzić tak, że ona jest absolutnie jakby bezzasadna, te wszystkie zarzuty, tak. Ale grunt w ogóle wojny w Ukrainie, to wszystko, co jest odkrywane, co jest pokazywane w mediach, wcale się też nie dziwię, no, że ta skala napięcia i napięć szczególnie emocjonalnych jest tak duża, że bardzo często po prostu, no zanim cokolwiek się przemyślę, zanim cokolwiek się, na czym się zastanowię głębiej, to po prostu się szybko działo i stąd pojawiały się to właśnie różne bardzo emocjonalne reakcje. Ja absolutnie rozumiem, skąd one się brały, no ale też chciałbym tylko powiedzieć, że należy pamiętać, że nie można jakby wszystkich traktować tutaj zbiorowo, tak. Zawsze moim koleżankom, kolegom, znajomym w ogóle, nie tylko w Polsce, ale też w różnych krajach, też w Ukrainie,
czy albo z tymi, którzy tutaj teraz przyjechali, na ten temat często rozmawiamy. No, jak można winić, że tak powiem, kogoś, kto ledwo, nie wiem, albo sam uciekł, dajmy na to, w 20 roku z Białorusi, tak, albo jest zmuszony teraz przybywać na takiej dosłownej emigracji wewnętrznej, jakby tych ludzi w ogóle oceniać, czy dlaczego byście tego nie zrobili w 20 roku, no bo ten białoruski zryw 2020 to jest zupełnie jakby inny temat, ale generalnie to, że do niego doszło w takiej skale i w takiej formie, że są tego jakieś skutki, to jest inna trochę historia, dlatego moim zdaniem są absolutnie bezzasadne tutaj ataki na Białorusinów i na Białorusinki jako całości, na białoruski naród czy społeczeństwo, no ponieważ po prostu jak można kogoś, kto jest, znajduje się w sytuacji naprawdę bardzo wielkiego wewnętrznego swojego, swoim kraju napięcia, czy pod groźbą ciągłych represji, czy sankcji, które szczególnie od zeszłego roku się nasiliły, jeszcze bardziej obwiniać o to, że jakby niczego nie robicie, nie zatrzymujecie, nie wiem, rosyjskie wojska. Także to jest przede wszystkim nie do końca uzasadnione. Z drugiej strony bardzo ważna jest sytuacja, no pamiętamy, może nie wiem, czy będziesz w tej audycji wracał, czy nie, kiedy fala tego hejtu właśnie w stosunku do obywatelek Białorusi w Polsce, mniej więcej po tygodniu, tak, od rosyjskiej inwazji na Ukrainę się rozpoczęło, które było, no, wyglądało trochę dziwnie, jakby, ponieważ Białorusinki od razu zaczęły jakby być utożsamiani zupełnie też w dziwnych takich okolicznościach, kiedy Polska i na poziomie obywatelskim, na poziomie też nawet państwowym, jeszcze 2 lata temu, no, w 20 roku, bardzo mocno Białoruś tą protestującą, tą demokratyczną część wspierała, a nagle prawie się okazało wśród właśnie nawet polskiego społeczeństwa, że jakby wszyscy o tym zapomnieli bardzo szybko i dochodziło często bardzo do kardynalnych, no i bardzo niefajnych sytuacji, ale myślę, że też robiliśmy dużo różnych, podejmowaliśmy sporo różnych działań, żeby jednak spróbować uświadamiać tę sytuację, że bardzo często białoruskie społeczeństwo, tutaj oczywiście nie ma sensu licytować się, że tak powiem, nie wiem, na przemoc czy na represję, ale bardzo często ci ludzie zostali poszkodowani też podwójnie. Pamiętajmy, że po 20 roku bardzo wielu, naprawdę tysiące Białorusinów i Białorusinek uciekali, no nie tylko na zachód, nie tylko do krajów zachodnich, ale też ci, którzy nie mieli albo wizy, albo nie mieli jakieś inne trudności, uciekali na Ukrainę, do Czerniechowa, do Kijowa, do Odessy i po prostu zostali zmuszeni po raz drugi, że tak powiem, opuszczać ze względu na rosyjski atak swoją nową jakąś ojczyznę. Także ja o tym mówię, żeby zawsze o tym pamiętać. No ja myślę, że po tym, jak jednak te informacje poszło też w świat o tym, że Białorusini, którzy uciekali przez ostatnie rok, nawet do Polski, którzy mieli tutaj bardzo ciężkie warunki, takie zupełnie normalne, bytowe, będąc tutaj uchodźcami w bardzo trudnej sytuacji, często materialnej i takiej po prostu mieszkaniowej, sami zaczęli masowo przejmować, wiecie, taki, nie chcę tutaj używać takich patetycznych słów jak solidarność, czy nie wiem, po prostu takich swoich normalnych ludzkich odruchów, znając język. I sami nie mając nawet jakby bardzo często dobrych warunków. Nie uważasz, że ta... Zobacz, ja mam taką teorię, że my trochę tak obejrzeliśmy, rzeczywiście tam ta solidarność i takie patetyka duża była, jak tam w 2020 patrzyliśmy z Polski też na białoruski protest, a później po prostu tak sobie, no dobrze, no to ale tam, no jakby losy były jego znane, trochę go pochowaliśmy, tak. Czy ty się z tym zgadzasz? W sensie tego, że tak z naszym społeczeństwem się stało. Zresztą tutaj w komentarzach pisze Tomasz Szyndralewicz, że pamięć się jest wybiórcza. Jeszcze bardzo niedawno Białorusini cieszyli się niebywałym wybuchem sympatii, jak również raptowny zanik jest efektem reprezentowania narodu w przestrzeni publicznej przez dyktatora. No jakby, ale trochę po prostu tak spokojnie temu białoruskie społeczeństwo obywatelskie oddaliśmy. Czy ty nie masz takiego wrażenia? Znaczy ja tutaj bardziej to tłumaczę tym, że każdy temat medialny, tak, ma swoją nośność. Białoruś był tematem numer jeden w Polsce, w tej części Europy przez jakiś krótki okres czasu. Później temat trochę spowszedniał,
No i dlatego jakby była akcja pomocy, były różne akcje solidarności, tak, różne kampanie, tego było bardzo dużo i tutaj się zgadzam z tym, że ta pamięć jest raz, że wybiórcza, no ale dwa też w stosunku szczególnie teraz w warunkach tego szumu informacyjnego i generalnie jak się funkcjonuje w środowisku cyfrowym. No jeden temat przez cały czas też nie może być na agendzie i po prostu on znika, bo ludzie przestają to oglądać, więc temat białoruska, w ogóle agenda po mniej więcej pół roku od rozpoczęcia wydarzeń 2020 roku po prostu zaczęła jakby znikać z tej przestrzeni debaty, ale absolutnie to nie to oznacza, jest normalne, że zmieniła się sytuacja. To jest jakoś, dla mnie było niewspółmierne z tym, niby wyrażaliśmy solidarność, a tak po prostu zwykle pochowaliśmy, tak? Ale znaczy, ja bym nie powiedział, że pochowaliśmy, tylko też ludzie nie mogą żyć no, przez cały czas jednym tematem. To myślę, że wracając bardziej do już właśnie do Ukrainy, no pamiętajmy, jak wyglądała w Polsce sytuacja po 14 roku, tak, po aneksji Krymu, gdzie po prostu był temat, który był przez cały czas, gdzie o tym się mówiło, gdzie no i też potem po próbie inwazji na Donbas, na wschodnią Ukrainę. Mówiło, ale kiedy sytuacja tam się nie zmieniała i było wiadomo, że ten status quo zostałem mniej więcej zachowany, temat jakby odszedł sam z siebie, tak? Także tutaj trudno... Czyli mniej więcej latem 2014 roku, kiedy tak ucichły takie gorąca po Ilowajsku, tak? W sierpniu 2014, no, tak, mniej więcej. Także tutaj... No to możemy tutaj czekać, myślę, że w sierpniu teraz Ukraina znowu dojedzie, tak? Zejdzie z agendy. No, tak, dlatego tutaj, że temat powrócił, jakby jest zupełnie nowy, jest jakby, ale to jest też zupełnie inna skala, tak? Jeżeli myśleliśmy nawet w 2020 roku, no mówiąc o otoczeniu, na przykład sąsiadach Polski, w ogóle w tej naszej części Europy, tak, że głębszego dna sięgnąć się nie da, jeżeli mówimy o różnych państwach no, postradzieckich, tak nazwijmy, tak, sąsiadujących z Polską, a Ukraina pokazała, że jednak, znaczy no nie Ukraina, tylko oczywiście polityka rosyjska, tak, pokazała, że takie dno można przebić i to kilkakrotnie. Dlatego ten temat trochę schodzi tutaj z tej agendy. No i należy też pamiętać, że w tych stosunkach my możemy sobie jakby z naszej perspektywy tutaj będąc bardziej no, obserwując to wszystko w mediach polskich, tak, jak to wygląda, oceniamy nieco inaczej niż te relacje rozwijają się w samej Białorusi. Jeżeli popatrzymy w tych czatach, w tych różnych kanałach, jak ludzie między sobą rozmawiają tutaj, należy też pamiętać, że Białoruś jest w sposób na poziomie takim, nie wiem, bardziej ludzkim z Ukrainą związana w sposób no, ogromny, nawet znacznie bardziej niż Polska. To są kwestie i mieszanych rodzin, to jest kwestia tych ludzi, którzy przyjechali oficjalnie tylko po 14 roku z Donbasu jako uchodźcy i było ponad 100 tysięcy. Także to, co się dzieje jakby w tych stosunkach międzyludzkich, między samym białoruskim środowisku tam, no, to wygląda nieco inaczej niż my to jakby analizujemy z perspektywy Polski. A jak to wygląda? Czy tam te podziały, bo wiesz, bo to, co jest w Rosji, to jest już mniej więcej klarowne, już wiemy, tak? Jest wielka skala poparcia dla polityki Putina. Ci, którzy nie popierają, próbują z tej Rosji się wydostać, albo po prostu tam milczą i my o tym nie wiemy. W Ukrainie wiemy, że jest ogromna mobilizacja przeciwko Rosji putinowskiej, a przez Białoruś, jak rozumiem, ten podział tak biegnie bardzo, bardzo mocno. Czy się mylę? Znaczy on nie jest aż tak prosty, nie można, znaczy w przypadku Białorusi trudno jest powiedzieć, że społeczeństwo jest podzielone na tych, którzy są, że tak powiem, przeciwko wojnie, czy ci, którzy są po prostu za tą operacją specjalną tak zwaną, tak? Wygląda to nieco inaczej, ponieważ białoruskie społeczeństwo jako całość, i to wykazują też ostatnie badania, na przykład Chatham House, no kwestia badań przeprowadzenia w sytuacjach, gdzie to jest inna trochę sprawa, no ale nawet na podstawie tych badań, wyników badań, które mamy na teraz, 97%, ponad 97% białoruskiego społeczeństwa jest przeciwko wojnie, a szczególnie przeciwko wojnie w Ukrainie. Plus w samej Białorusi wewnątrz sytuacja jest trochę kuriozalna, ponieważ białoruska propaganda po 20 roku za pomocą rosyjskiego desantu, jakby to też tego nikt nie ukrywa, się bardzo sprofesjonalizowała i w takich najbardziej topowych programach informacyjnych, no wiadomo, że jakby teraz jest budowanie tego niby państwa, niby związkowego Białorusi-Rosji, tak pogłębiona integracja, etc., etc. I w programach propagandowych czy w białoruskich wiadomościach, mówimy o kanałach oczywiście publicznych, telewizji publicznej,
słowo wojny jako takie nie pada, czyli pada to określenie propagandowe rosyjskie o specjalne operacje, tak, wojskowe. Ale sam Łukaszenka bardzo często w swoich publicznych wypowiedziach jakby mówi wprost, że Białoruś do tej wojny nie zostanie wciągnięty, nie zostanie wciągnięty, że to jest wojna. Także to jest taka trochę no, często kuriozalna sytuacja. Myślę, że rosyjscy propagandyści no, mają z tego z jednej strony niezwykłą. No, Łukaszenka tutaj próbuje zagrać swoją starą grę. Może skupmy się, co on teraz właśnie robi, bo on próbuje zagrać starą grę, mimo że jest absolutnie jeszcze uzależniony od Moskwy, ale próbuje wybić się na taką niezależność. Chociaż bardzo sarkastycznie wyglądają te możliwości, bo on zaproponował już jakieś minimalne, on próbował, żeby Białoruś stało się znów taką platformą do porozumienia, pokojową platformą, że on tutaj jest super niezależny. Jak to wygląda w ogóle? I na ile może być skuteczna w ogóle ta gra? Co on może osiągnąć, czy cokolwiek? Ja myślę, że to trochę, no, jak to się mówi, takie trochę bóle fantomowe, czyli pamięć po 2014 roku, kiedy Białoruś, rozgrywając ukraińską kartę w swojej polityce zagranicznej, bardzo dużo zyskało. I wtedy białoruskie elity rządzące naprawdę bardzo się udało właśnie na kanwie po prostu tego nowego wizerunku jako państwo, które ma być placówką, neutralną placówką dla służącą uregulowania konfliktu na wschodniej, czy w wschodnich częściach Ukrainy, bardzo dużo zyskało jakby ten reset stosunków zachodu, z Zachodem, dzięki właśnie sytuacji ukraińskiej bardzo się udał. Ale teraz tej sytuacji, no wiadomo, że to jest raczej niemożliwe. Było bardzo dużo obaw na samym początku wojny Rosji przeciwko Ukrainie, że Białoruś wesprze po prostu wojska rosyjskie swoimi żołnierzami, swoim wojskiem, po prostu jako regularna armia. I to, że do tego nie doszło, nadal nie doszło, to jest pytanie, jak oceniamy, to, czy Białoruś już można określać jako państwo agresor tylko przez to, że udostępniło swoje tereny dla armii rosyjskiej w celu ataku na Ukrainę, czy musiałoby wysłać swoje wojska, tak, po prostu jako wsparcie dla wojsk rosyjskich. To jest jakby bardziej kwestia może bardziej prawna i etyczna, bo są jakby opinie tutaj podzielone, tak. Niektórzy już mówią, że Białoruś to jest państwo agresor, niektórzy mówią, póki nie wysłała swoich wojsk, jeszcze nie jest i tutaj jakby tego raczej nie... A czy wysłała? Bo są różne nawet opinie na temat tego, czy wysłała. To jest jedno, czy wysłała i czy dojechali, tak? Bo tutaj chyba o to, znaczy pole manewru gry Łukaszenki właśnie skupia się na tym, właśnie od tego, od oficjalnego wysłania wojsk i nieoficjalnego ich dojechania. To mniej więcej tam znajduje się pole do manewru Łukaszenki, tak? To rozumiem. Tak, oficjalne wysłanie wojsk albo potwierdzenie, że białoruskie wojska tam są, byłoby naprawdę tą linią, żeby punkt, od którego nie da się wrócić, to by ta kolejna trochę przestawiona już czerwona linia, granica naprawdę by została przekroczona i to by się wiązało już z sankcjami, jak to się mówi po prostu level hard, takie, które spotkały Rosję. Wydawało się, że sankcje nałożone po 20 roku na Białoruś, jakby, że są mocne, są to różne pakiety, jest ich już tam ponad też 5, przez cały czas jakoś są rozwijane, no, ale gdyby Białoruś tutaj przekroczyło tą linię i oficjalnie zostało to potwierdzone, że białoruskie wojska tam są, albo że Białoruś jakby oficjalnie to wspiera, no to sytuacja Białorusi znacząco by, naprawdę by się zmieniło po prostu całe otoczenie bardziej i gospodarcze i geopolityczne. Dlatego w tym znaczeniu balansowania na tej jeszcze krawędzi, że wspieramy Rosję jako no państwo nasze, po prostu państwo związkowe, także wspieramy w polityce zagranicznej, ale w sytuacji ukraińskiej stoimy gdzieś z boku, no to jest jedyne tak naprawdę pole manewru, na którym jeszcze elita rządząca w Mińsku próbuje to swoje status quo zachować na teraz, ponieważ myślę, że wszyscy wiedzą, ale to wiąże się też z tym, o czym mówiłem na początku, te związki, stosunki po prostu ludzkie białoruskiego społeczeństwa z ukraińskim społeczeństwem byłoby też wewnątrz kraju przekroczeniem bardzo, bardzo jakby takiej no niepisanej reguły, bardzo może niewypowiadane zasady, że Ukraińcy jakby są tutaj bardzo, bardzo bliscy i to poparcie Łukaszenki, które on też jakieś ma, tylko no nikt nie wie, ile tak naprawdę ma tego poparcia, szacuje się, że ostatnio ono jest mniej więcej w granicach między 20 a 25%, no to otwarty atak na Ukrainę
oznaczałby też zmniejszenie tego poparcia jeszcze niżej, no plus różne skutki społeczne, które by też, no pytanie, czy dałoby się przewidzieć, jakby to się mogło rozwinąć. Ale skutki społeczne, ponieważ z Rosji nie mamy kasy już tak dużo i prawdopodobnie no, z tym będą straszne problemy, to tak czy inaczej skutki społeczne będą. To jest jedno. Drugie, ja nie do końca się orientuję, to może opowiedz, w jaki sposób wyglądają stosunki banków białoruskich z bankami światowymi. Czy Rosja na przykład może używać tych banków do tego, żeby omijać sankcje, bo tam jakby sankcje bezpośrednio dotyczą. Rozumiem, że w Białorusi można spokojnie wymienić walutę, no stosunkowo spokojnie, tak? W Białorusi można można tam wymienić i rubel rosyjski, i euro, co jest ważne, tak? W Białorusi można założyć konto bankowe, które jest jakkolwiek tam związane i można z tego konta wziąć pieniądze na zachodzie. Z Białorusi można wyjechać w końcu, bo wielu Rosjan, których znam, to opuszcza Rosję właśnie przez granicę białoruską. Czy Białoruś znów staje się, ale to taka wersja już 2.0, tak, staje się to już nie słynne te białoruskie krewetki, czy tam, nie wiem, czy ośmiorniczki, tak, ale staje się po prostu taką platformą do jakiejkolwiek komunikacji z Zachodem i do ominięcia tych sankcji nałożonych przez Rosję. Znaczy, ominięcie sankcji to jest trochę bardziej temat, który jest bardziej skomplikowany, w to bym nie wchodził, tak, jak pracują mechanizmy finansowe, mechanizmy rynkowe, możliwości omijania, bo Rosja tutaj sobie radzi, że tak powiem, nawet często sama. Mówiąc o systemie bankowym, to jest kwestia bardziej szczelności tej zapory sankcyjnej ze strony nie tylko Unii, tylko Zachodu, ale Białoruś już zaczyna odczuwać te sankcje na Rosję i myślę, że to, o czym częściowo mówiliśmy, tak, że jeżeli te sankcje po ataku na Ukrainę bardzo mocno, a wiemy, że bardzo mocno Rosję dotkną, i to ja nawet nie chcę tutaj teraz spekulować, bo często się pojawiały takie opinie, że po prostu no patrzcie, przecież rubel teraz powrócił do swojego stanu sprzed wojny, to jest jakby kwestia, to jest bardzo publicystyczne, bo trochę gospodarki surowcowe działają trochę inaczej i no, nie są to gospodarki w pełni rynkowe. Na to tak, rubel, jak rozumiem, nie jest wolno konwertowalną walutą, więc no, może wracać do normy, ile chce. Dlatego o tym mówię, kiedy właśnie szczególnie bardzo często wśród nawet no, polskich czy zachodnich polityków i polityczek, kiedy to pojawia się jako argument, gdzie to nie trzeba być wybitnym ekspertem, żeby wiedzieć, że jakby no, Rosja też może sztucznie utrzymywać ten kurs rubla i gdy staje się to argumentem, no to jest argument nie do końca poważny, ponieważ no, trzeba wiedzieć jak mniej więcej relacje polityczno-gospodarcze w Rosji funkcjonują po 24 lutym. Ale mamy tutaj właśnie te różne wymiary, jak Białoruś już odczuwa, tak? Mając te swoje sankcje po 20 roku, ale też odczuwa te sankcje po rozpoczęciu ataku na Ukrainę, pośrednio poprzez te sankcje zachodnie nałożone na Rosję. Bardzo dużo, na taki przykład, który możemy widzieć w Polsce, w innych krajach Unii Europejskiej, banków, to zależy bardziej od decyzji banku, gdzie jeżeli w przypadku Rosji zostały te banki zmuszone, że już nie mogą pracować z Rosją, prowadzić żadnych operacji, ale bardzo wielu banków zachodnich też podjęło tę decyzję, że na przykład chyba jest od soboty, czy od bliższego, najbliższego poniedziałku, ja to mówię po bankach europejskich, które mam jakby swoje konta, to widzę, że po prostu zamykają wszelkie transakcje, wszelkie współprace, wszystkie operacje finansowe z bankami, wszystkimi bankami białoruskimi i rosyjskimi. Także to jest jakby tutaj ten nowy czynnik. No plus ja myślę, że jakby białoruski reżim nie ocenia się, ale jednak szczególnie w rządzie są tam osoby, które jakby jeszcze potrafią trochę trzeźwo myśleć, że są może gospodarczymi, jednak bardziej technokratami i oni widzą, że bardzo fajna była Rosja po 20 roku, bo faktycznie trzymała taką kroplówkę dla białoruskiej gospodarki, dla wszystkiego zobowiązań białoruskich, socjalnych zobowiązań białoruskiego państwa, ale w sytuacji właśnie pogorszenia kondycji gospodarczej rosyjskiego państwa wiadomo, że ten poziom spadnie z jednej strony, a z drugiej strony też wiadomo, że Rosja pod względem wspierania, w ogóle wsparcia finansowego będzie miała znacznie bardziej poważne problemy niż
utrzymywania dalej tego wsparcia i tej kropelki dla Białorusi. Ja myślę, że tutaj właśnie ludzie, którzy mają jakieś dojście wśród jakichś swoich chody, wśród białoruskich decydentów politycznych, też jakby tę agendę przedstawiają. Posłuchaj, tutaj jest, zanim ja jeszcze podejdę, bo chciałbym jeszcze zostawić jednak ten list, co wy otrzymaliście, bo on jest dość straszny i kuriozalny jednocześnie. Natomiast ja bym chciał trochę, żebyś pogdybał jako człowiek z tytułem doktora, czyli trochę mądrzejszy ode mnie, na temat tego. Zobacz, ja widzę wśród Ukraińców takie dziwne, jeśli chodzi o teren polski, bo jesteśmy w audycji Rzeczpospolita Polska, co trochę nas sprowadza tutaj na teren tego kraju, który ja i ty kształtujemy też jako pełnoprawni obywatele tego kraju. Jakby kiedy Ukraińcy rozmawiają z Białorusinami przy tym, że mają świadomość, że to państwo jest jakoś współodpowiedzialne za agresję w różnych stopniach, to jednak zakładają takie domniemanie niewinności wobec Białorusinów, tak? Natomiast wobec Rosjan, przy tym, że wiemy, że na teren Polski wyjeżdżają Rosjanie nie ci, których mają dotyczyć pretensje Ukraińców, a raczej inni, to wobec Rosjan jest raczej domniemanie winy. Jak myślisz, czy to w ogóle ma szansę się zmienić? Czy jednak będziemy ciągle żyli właśnie z takim w zbiorowej odpowiedzialności, w kategoriach takiej zbiorowej odpowiedzialności, z tym, że Białorusini mogą być dobrzy, a Rosjanie to już nie? Bo ty analizowałeś też ukraińskie elity, dlatego ja cię trochę tak pytam jako eksperta od nas, na ile możesz obiektywnie ocenić ten proces? Nie, mówię zupełnie obiektywnie tę sytuację, gdzie w przypadku Białorusi to może się zmienić, bo Białoruś jakby nie jest faktycznym teraz uczestnikiem, tak, tych wydarzeń, znaczy nie jest jakby w odbiorze takim społecznym i bardzo jest właśnie, zmieniło się to postrzeganie, że właśnie Białorusini, którzy tutaj uciekają do Polski czy na Zachód, właśnie nie robią to z własnej woli i dlatego jako część takie postrzeganie społeczne może się zmieniać, ale w tej obecnej narracji i przedstawieniu Rosji jako całości już, znaczy stety czy niestety to można jakby oceniać, tak, ale przedstawienie jakby Rosji jako całości we wszystkich zachodnich mediach w sposób jednoznaczny, gdzie nie oddziela się państwa od społeczeństwa, czemu sprzyjały w dużej mierze, myślę, że te badania, opinie publiczne w Rosji i niezależne i te prorządowe, gdzie one były bardzo, bardzo podobne, jeżeli chodzi o poparcie wojny w Ukrainie czy poparcie polityki rządzących Rosją polityków. Ja myślę, że potem bardzo to się nasiliło, aczkolwiek tutaj zawsze mówię, że jakby nikt za bardzo nie wgłębił się potem już same te metryczki i metodologię tych badań. Mówienie jakby bardzo bym się dziwił, gdyby wynik tych badań telefonicznych najczęściej, był tak, telefonicznych. Inny, tak, był inny, ale to jest też inna kwestia. Samej nawet interpretacji, tylko że temat okazał się tak nośny i stał się tak popularny na Zachodzie, że tutaj oceniają to absolutnie jakby bardziej z pozycji neutralności badawczej. Ja myślę, że w ciągu najbliższych 3 do 6 miesięcy obraz Rosji jako całości będzie jednak jeszcze bardziej się utrwalał i Rosjanie, nawet ci, którzy właśnie uciekają przez to z Rosji, bo absolutnie się z tym nie zgadzają, są zakładnikami tej sytuacji i to się raczej nie zmieni. Czy białoruskiemu społeczeństwu obywatelskiemu to grozi? Taka sama sytuacja, jak jest teraz z Rosjanami? Takie absolutne schwarzcharakterzenie, tak? Myślę, że w jakiejś mierze tak, ale raczej Białorusi to nie będzie dotyczyło, bo też akcje białoruskich organizacji za granicą, to też jeżeli mówimy o Zachodzie i skorzystanie z tej infrastruktury i w ogóle doświadczenia po 20 roku wsparcia, pomocy,
bardzo często z właśnie tego doświadczenia białoruskich organizacji korzystają zachodnie organizacje pomocowe, które tutaj wykorzystują to doświadczenie i ta agenda pomocowa dla Ukrainy wśród właśnie białoruskiego, części białoruskiego społeczeństwa obywatelskiego, która jest teraz za granicą, jest bardzo widoczna. Nie ma takich organizacji rosyjskich, no ale to też z przyczyn wiadomych, znaczy są takie organizacje, my możemy o nich wiedzieć, tak, ale ich działania nie są aż tak nośne, aż tak rozpoznawalne jak organizacje białoruskie. Tutaj możemy mówić na przykładzie samej Polski. Dlatego myślę, że w przypadku Białorusi to będzie się otrzymało. Ja trochę przerwę, mi się wydaje, że tutaj w Polsce, mimo że jeszcze trzy miesiące temu, tak, mówiliśmy tutaj, że Kreml to jest jedno, rosyjskie społeczeństwo to jest trochę inne, tak bardzo to rozdzielaliśmy w Polsce. Tak, mycie zębów trochę było. Natomiast jeszcze za tych starych czasów, to ja wiem, moja grupa moich znajomych, bardzo dobrych Rosjan, że tak użyję, to próbowała, ubiegała się kilka lat przed władzami miasta stołecznego Warszawy o nadanie przynajmniej jakiemuś przyczółkowi imienia Borisa Niemcowa, zabitego premiera Rosji. To nie zakończyło się to skutkiem, przy tym, że tam powstawały kolejne i kolejne tam białoruskie czy ukraińskie ulice i przyczółki. To jeszcze to powiem tak, że za ancien regime okazuje się, że to takie deklaratywne takie rozdzielenie było, no bo tam była naprawdę duża, duża akcja i Polacy w to byli też zaangażowani, a przy officials to nie było jakiegoś takiego dobrego skutku, więc może rzeczywiście trafiliśmy na taką drogę kanalizacji zła, że oficjalnie możemy kogoś teraz nienawidzić. Okej, to teraz może o nienawiści. Teraz może o nienawiści. Słuchaj, ja nie wiem, jak to cytować, czy w całości, czy... Dobrze. Co otrzymałeś u nas, kiedy otrzymałeś na początku kwietnia? Zginiesz, zdrajco, za wojnę, zamorduję cię za to, co zrobiłeś. Przysięgam na honor moich przodków, którzy za Lwów przelewali krew, moi dziadkowie bronili Lwowa i tak dalej, jako rodowity Polak, tam skazuje cię i wypie gdzieś daleko za granicę. Takie coś otrzymałeś na początku kwietnia, ty i grupa Białorusinów. Bardzo się, znaczy zwykle to ja takie otrzymuję. Ja po pierwsze bardzo wam pozazdrościłem, dlatego że jak to wy możecie to otrzymywać, co jest przeznaczone dla mnie. To jest po prostu niekoszerne nawet. Natomiast otrzymaliście to wy i ja w pierwszych minutach, jak to zauważyłem, ja wpadłem w taką teorię spiskową, dlatego że wszyscy Białorusini, którzy to otrzymali, byli moimi znajomymi. To ja się zastanawiałem, czy ktoś nie złamał moje konto, nie znalazł was i po prostu wam tego nie powysyłał. Ale okazało się, że to była większa akcja, gdzie tam też posłowie i europosłowie otrzymali. Co to było? Co poczułeś, jak to otrzymałeś? No bo niektórzy poczuli strach, naprawdę. Tak, no to myślę, że naszym słuchaczkom trochę wyjaśnię tą sytuację w ogóle, o co chodzi, tak, to jest, w Polsce to było później nagłośnione, ten list, no ewidentnie pisany też z bardzo różnymi błędami przez rosyjskich troli, które odnosią się raczej myślę, do rosyjskich tych... Nie, do mnie takie rzeczy to piszą Polacy z krwi i kości najczęściej. Aha. I ja mam na to wyroki sądowe, bo ich tożsamości znajduję i ujawniam. O ten list, ja myślę, że to było ewidentnie, bo to kwestia na takich najprostszych rzeczy gramatycznych i porównanie, już zrobiliśmy też analizę porównania tłumaczenia tekstu rosyjskiego między Google Translate i Yandex Translate, więc to tłumaczenie bardzo odpowiadało właśnie Yandex Translate'owi, także myślę, że to było jakby nawet niespecjalnie skoordynowana jakaś akcja propagandowa. No z jednej strony, znaczy i śmiesznie, i strasznie. Ja rozumiem też, że sporo moich znajomych też jakby reagowało tak, że poczuli się, poczuli jakiś tutaj strach, to było, bo z jednej strony widzę, że zarąbię cię ku, ale czym, czy, nie wiem, tam spalę cię. Kijem baseballowym jeszcze miały cię. Tak, ale potem jak czytę, że zarąbię cię, ale jeszcze siekierką starą, która została mnie z okresu PRL-u, no mnie to strasznie po prostu rozbawiło. Znaczy ja tutaj pod tym względem jestem dość gruboskórny, więc nie miałem tutaj poczucia jakiegoś zagrożenia, bo to było widać ewidentnie, że to poszło jakimś po prostu rozdzielnikiem, jakąś bazą i dlatego też ja to w swoich mediach społecznościowych z takim
przekąśliwym komentarzem udostępniłem, nie tak, że po prostu patrzcie, że się boję, że no, gdzie trzeba to zgłaszać, tylko no, zgłoszenia tej sprawy oczywiście w odpowiednich organach na policji to jest jedna sprawa, ale takie rzeczy trzeba też wyśmiewać. Ja naprawdę, jeżeli mówię zupełnie teraz szczerze, no, to mnie to strasznie rozbawiło, po prostu jak jeżeli ktoś szczyci się, że potrafi zrobić jakieś naprawdę kampanie propagandowe w sieci, no to kwestia na takiego po prostu nawet, wiesz, profesjonalnego tłumaczenia, tak, bo bardzo często właśnie takie akcje, gdzie no, ktoś może, oczywiście to zależy też, wiesz, od każdego doświadczenia, każdego z nas, no, dla mnie takie listy to nie jest coś, co dostaję po raz pierwszy. Także, ale tutaj po prostu sposób przygotowania, gdzie to wiadomo było, że to zostało zrobione na szybko i celem tego była jakaś zmasowana akcja, kiedy później ludzie zaczęli udostępniać, sami polscy politycy, to chyba była jakaś baza po prostu bardziej sejmowa, z tego co zrozumieliśmy, została w jakiś sposób baza adresowa udostępniona. No, także ja starałem się to przedstawić, mnie to rozbawiło. Ale ktoś takie... tam z ludzi, którzy to otrzymali, to się przestraszył. No wiecie, jeżeli ktoś dostał takie coś po raz pierwszy, wiadomo, że można się przestraszyć, ale ja nadal oceniam, że to jest po prostu tak, no tak siermiężnie, tak może jakieś po prostu na razie młodsi adepcie różnych fabryk trolle, niezależnie skąd, po prostu to przygotowywali, po prostu może to było jakieś takie zadanie, ćwiczenie czy coś, no widać jak to wypadło. Także ja podchodzę do tego tak i uważam, że takie sprawy raz, że należy nagłaśniać, bo to jest zupełnie oczywiste działania, ale też no, trzeba to podawać i to wyśmiewać. Gdzie to wy zgłosiliście pokazuje... to do organów ścigania? Tak, przekazałem. Aha, no czyli... Ja jednak się trochę z tobą nie zgadzam, bo mi się wydaje, że poziom, powiedzmy, izmów też w naszym kraju, ale w naszej części świata osiągnął ten poziom, że samym wyśmiewaniem to się jakby... Nie, oczywiście... no, ja mówię, że to, co możemy robić jakby na naszym poziomie, to, że to zostało jakby i powinno zostać przekazane, to tak, to jest jakby pierwsze działanie, tylko bardzo wątpię w to, że da się namierzyć jakieś takie fejkowe konto, bo wszyscy dostają daje jakby nadawcy. Daje się. Oni są też, wiesz, tak jak piszą i tłumaczą, to tak samo dbają o, że tak powiem... A, no jeżeli tak jest, to tak. No tutaj ten adresu IP, tylko trzeba na policję naciskać, tak. żeby to robiło, bo nie zawsze umie w to się bawić. Okej, słuchaj, mamy jeszcze kilka pytań od słuchaczy, które chciałem zadać. Rafał Maszkowski, Rafale, pozdrawiam cię, pamiętam chyba i kojarzę cię. Czy w Rosji można, no co prawda rozmawiamy z Białorusinem, ale dobrze. Czy w Rosji można wyjść z domu z kilkudziesięcioma tysięcami rubli i wrócić zaraz w $1000? No, zależy, jaki kijek trzeba mieć i jaki Yandex Translate i gdzie się trafi chyba. Ale w Białorusi, powiedz Max, w Białorusi wymiana walut nie jest też do końca wolna. Tam nie ma tak, że jak w Ukrainie na przykład. No, w Ukrainie też tego teraz nie ma, bo jest wojna, ale generalnie można było jeszcze przed wojną pójść do kantoru i wymienić ile chcesz waluty i wszystko zależało od tego, ile kantor ma. To w Białorusi tak nie jest i tam tylko w bankach państwowych chyba, z tego co pamiętam, się wymienia. Nie, działają normalne kantory, to zależy trochę jak idzie, no, białoruski rynek, jeżeli mówimy o wymianie walut, bardzo mocno reaguje też i reagował tutaj od początku sytuacji, w ogóle na sytuację tą wojenną. Kiedy ludzie widzieli też, zobaczyli jak rubl zaczyna spadać, a bardzo dużo różnych kredytów, wkładów, dużej części białoruskiego społeczeństwa było w jakiś sposób z bankami rosyjskimi albo ich spółkami, zrobkami powiązanych. Także zaczęli po prostu masowo tę walutę wykupować i no, była to sytuacja bardziej spowodowana jakby tym różnymi czynnikami takimi społecznymi, tak, że ludzie się bali, że tej waluty nie będzie, więc to, jak rubl zaczął tracić rosyjskie ruble na wartości, to wiązało się też ze spadkiem kursu rubla białoruskiego, więc to było takie masowe, bardziej pospolite zaczęło się ruszenie, żeby jakąś tą walutę zdobyć i to się wiązało z chwilowymi brakami, ale później sytuacja na teraz wiem, że raczej się
raczej się ustabilizowało, więc nie wiem, jaka dokładnie kwota jest teraz, bo są różne limity ustalane. Ludzie często bardziej mogą się bać, nieważne, czy to jest bank państwowy, czy bank prywatny, tylko jak się wymienia albo kupuje zbyt dużą kwotę waluty, ludzie, no to jest taka trochę jeszcze autocenzura pozostało, gdzie to często jest jakby uzasadnione, ale często to jest jakby wewnętrzne bardziej. A taka cenzura, że ludzie się boją, że ktoś się może zainteresować, skąd mam taką jakąś tam, no, w miarę w swojej miejscowości, według tego odczucia, taką wielką, tak dużą kwotę pieniędzy, czy w ogóle gotówki, czy szczególnie walutę obcej, ale te operacje są przeprowadzane na co dzień i to chyba teraz nie ma jakichś większych zakłóceń. Ja mam nawet przykłady też z bardzo mojego bliskiego otoczenia, kiedy ktoś miał wkład, jeszcze na początku, to było na samym początku wojny, to było koniec lutego, i jedna z bliskich mi osób, jak się okazało, miała wkład walutowy w banku, no w spółce córce BPS Sberbank, czyli... Wkład, no, masz bank. Na myśli lokatę, to ja tak... Tak, miała jakby lokatę w euro. I się bardzo, no jakby było, nie to, że to ja sobie było wstyd, ale o tym zapytał się Max, co mam robić. Ja mówię, no w tej sytuacji najlepiej, jakby jeżeli możesz w walucie jakby zażądać zwrotu tej lokaty, to zrób. I były obawy takie, że tam zaczną wypłacać albo w rublach, albo tej waluty nie będzie, ale jak się okazało, że na ten BPS Sberbank, czyli spółka córka rosyjskiego banku, zgodnie z umowami, wszystko jak było zapisane w umowie, zwraca tę kwotę z potrąceniem jakiegoś procentu za wcześniejsze jakby zerwanie umowy, ale zwraca to w tej walucie. Ja myślę, że to takie było sytuacje bardzo dużo, dlatego potem się trochę to uspokoiło, więc to się może zmienić bardzo szybko, ale sytuacja, która jest teraz, to że ludzie spokojnie jakoś, ona się trochę uspokoiła, także jest waluta, są waluty różne w białoruskich bankach i kantorach i nie słyszałem, żeby ostatnio były jakieś problemy z... I Rosjanie nie dorabiają tak jak teraz, jak Uzbecy. Nie wiem, czy wiedziałeś, czy Białorusini nie dorabiają tak, że Rosjanom pomagają wymienić ich ruble? No ja myślę, że... Wiesz, Uzbekistan był jednym tam w tej fazie, szczególnie pierwszej, kiedy SWIFT Rosję odcięto, Uzbekistan był takim krajem, jednym z niewielu, gdzie można było swobodnie wymienić i rubel, i zachodnie waluty, tak? Dlatego Uzbecy tam po prostu wozili gotówkę tam z powrotem i wymieniali to, dzięki czemu w Rosji miał możliwość istnieć czarny rynek. Czy Białorusini na tym dorabiają, czy nie? Czy wiesz o tym? Ja znam tylko takie jednostkowe przykłady, ale myślę, że teraz nie ma to, nadal nie ma to jakiegoś charakteru jednak masowego, bo to kwestia jakby zbliżenia systemów bankowych w ramach państwa związkowego, to jest jedna z tak zwanych tych kart integracyjnych. Ja myślę, że gdyby Rosja jako państwo chciała z tego skorzystać, to skorzysta to na poziomie bardziej wyższym niż po prostu no, robienie po prostu mrówek walutowych tak zwanych, jak to było w Uzbekistanie. Okej. Okay. Ale... Tu jeszcze pytania są o działania białoruskich partyzantów na kolei. Pamiętamy kilka chyba słupów sygnalnych partyzanci popsuli tam właśnie na południowej części kolei białoruskich, tam gdzie właśnie przewożone jest wojsko rosyjskie w stronę Ukrainy. Jak uważasz, czy to są działania, po pierwsze poprawnie, czy Cichanowska wystosowała oficjalny apel o to, by Białorusini partyzancko przeciwdziałali tej wojnie, bo pamiętam, że apel był o to ze sprzeciwem wojny. Tylko czy był apel o działania partyzanckie, to jest pierwsze, a drugie... Nie, jako takiego nie było. Okej. A drugie, na ile te działania partyzanckie białoruskie są, no powiedzmy tak, bardziej symboliczne, a na ile no, realne, bo to, że wysadzić jakieś słup przy kolei, no to mnie się wydaje, to jest bardzo symbolika, a gdyby wysadzić tak samą kolej, może ktoś to zrobi? Ja to postrzegam tylko i wyłącznie teraz jako właśnie jako działania jednak symboliczne, plus z ogromnym narażeniem się dla tych ludzi, którzy to robią, ponieważ wiadomo, że no, to musiałaby być taka masa po prostu tych różnych skoordynowanych działań, żeby uniemożliwić korzystanie rosyjskim wojskom z białoruskiej infrastruktury, to naprawdę to musiało być nie 10, nie 100, tylko musiało to być akcje liczone w setkach i tysiącach, w jakiś sposób skoordynowane, także dlatego symbolicznie, ale
To też wymaga, no pytanie, czy świadomie, czy nie, ogromnej odwagi, ponieważ te sprawy, które teraz już się toczą właśnie za te działania na kolei, zostały uznane przez państwo białoruskie jako za działania ekstremistyczne, ale jeżeli zostaną te działania przekwalifikowane w akt terroru, czyli uznane za terroryzm, to jest naprawdę bardzo niebezpieczne, ponieważ no, terroryzm jest jednym z artykułów kodeksu karnego białoruskiego, za który grozi najwyższa kara, czyli kara śmierci. Dlatego to też jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Myślę, że państwo białoruskie z tego nie skorzysta, ale właśnie to jest ten zależy, nowy... Kto i jak naciśnie. No tak, ale myślę, na razie ja oceniam teraz te dane, które ja posiadam, także myślę, że tego nie skorzysta, ale właśnie przekwalifikowanie jakiejkolwiek działalności, oskarżenia właśnie w przekwalifikowaniu na terroryzm, to jest nowe, taki trochę straszak w stosunku do wszystkich, którzy z białoruskim państwem czy reżimem się nie zgadzają, i to jest mniej więcej nowe takie narzędzie utrzymywania tego społecznego strachu, ponieważ jakby to formalnie może doprowadzić do kary śmierci, i to myślę, że też mocno, mocno oddziałuje. Ja myślę, że w kolejnych jeszcze odcinkach osobno porozmawiamy o tych różnicach między ekstremizmem, terroryzmem, tam te państwa postsowieckie tam stworzyły cały system, bo w Białorusi na przykład nie działa jeszcze to prawo chyba o agentach obcych, chociaż mogę się mylić. Jeszcze nie, o agentach zagranicznych jeszcze nie działa, tak. Ale w Rosji to jest cały system kastowy, tak, zaczynając od agenta zagranicznego i tak dalej, tak, i to jest coś... co w kraju takim jak Rosja już działa, i to tam bardzo, bardzo ciężko jest w tym też się zorientować i trzeba wiedzieć o tym, ale myślę, że w kolejnych odcinkach jeszcze porozmawiamy o tym, jak tam jest na wschodzie te terroryzmy, ekstremizmy, zagraniczna agentura i tak dalej są traktowane. Na tym ja dziękuję. Dzisiejszym gościem był Maksim Ruść, doktor Maksim Ruść, który jest wykładowcą Studium Europy Wschodniej i jest redaktorem, nie naczelnym, tylko redaktorem zwykłym, współpracującym z New Eastern Europe. Bardzo Ci dziękuję i wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru. Reset Obywatelski. I tracę czas i to